Mata upu e lua se fulutasi. Ua whātautauina whānau a Saulo, o taua ma Filistia. Sai ai le ongi le nofua inga tāwita i tausanga i tolu, na whaasoso o i e tausanga, o na whesidi ai leo tāwita ia Jehova. Whetalai mai Jehova. Ua tupu ai o na o Saulo malona ainga ua toto 5. Ina ua na whasiotia tangata o ki peona. O na amile le tupu i tangata o ki peona ua whaiatu o ia iante i lato. Au tangata o ki peona, e leni whanau ngā Israelu i lato. Au e na totoyo sa amori. Na whai eile tautonga le whanau ngā Israelu i ate i lato. Ao Saulo, na ia sa ile whasia i lato. Ilona ma ele ngā o no le whanau ngā Israelu mai uta. Whai atu tāwita i tangata o ki peona. Se ase mea u te whaia mo auto. Se afo i se mea u te tongi o lai, ina i auto whaamanuia le tofi o Jehova. U whai mai tangata o ki peona i ate ia. E te le au maia mā mātou a rio po aulo mai a Saulo malona ainga. E le whasi o tia fo i se tangata o Israelu ono i mātou. U whai atu o ia. O le mea tau te whai mai ai. O te whai alava lea mo o tau. O na lato whai mai lea i le tupu. O le tangata na wha umatia i mātou. Mana manatu leanga ia i mātou ina ia wha umatia i mātou. Ia le no nofo i mātou i le lau i le ele umalava o Israel. Tu mai ia i ate i mātou tangata e toa fitu a ilana whanau. Mātou te whaatauta wina i lātou i lumo Jehova. I ki pea o Saulo. Le na filifilia Jehova. O whai atu le tupu. O te awatu a lava. A ua whaasau le tupu ia mefi po seta le atali o Jonatana, le atali o Saulo. O no le tauto ia Jehova sa ia te ila ua. O tāwita ato ma Jonatana le atali o Saulo. A ua ave le tupu tama e to lua risepa, le awhawhine o aia. Na ia whanau ia Saulo, o aure moni ma mefi po seta. Ma tama e toa 5 me kala le awhawhine o Saulo. Na ia tausia ma ataurielu, le atali o pasili le malata. Na ia tu inatu i lantou i lumo tangata o ki peona. O na latou whaatautauina leo i lantou i le maunga i lumo Jehova. O pā u whaatasi i lantou e toa fitu. Na whasi o tia foi i lantou i aso mua le seleselenga i le amatanga. O le sele ngā karite. O na avele risepa le awhawhine o aia le ia tala, mana fofola mo ia i le papa. E afua mai le amatanga o le seleselenga. Wo ina malingi mai le vai mai le langi ate i lantou. Wa le mawhai ate ia o na tuuai o se manu lele i ate i lantou i le ao. Po o se manu fe ai le po. Wa tauina atu i ata vita le mea na whai e risepa le awhawhine o aia le pālaki a Saulo. O nā luatu le o tā vita, wana avea ivi o Saulo ma ivi o Jonatana lo nā talii, mai tangato i apese kiliata, na lato ngau ia na ile malae o petesani. Na whaatautauina ai i lea mea e Filisitia i ona po na whasia i Saulo, e Filisitia i ki le poa. Wa i avae na ilea meo ivi o Saulo ma ivi o Jonatana lo nā talii. Ma ua whaatasia ivi o e na whaatautauina. Wa lato tanu mia ivi o Saulo ma Jonatana lo nā talii i lau ile ele o Peniamina i Sela. I le tunga mau o kisolo na tama. Ma lato whaia mea umana poloa i aile tupu. O na whaafofonga leo le antua i le tatalo mo le lau ile ele. Ina ua uma i a mea. O na toe tau leo le tau a Filistia ma Israelu. Wa alui foi ta vita mana au na whaatasi maia. Wa lato tau ma Filistia. O na vai e leo ta vita. O ise pe no pa foi. O so le whanau a rafa. O le mamafa o lona tau e tolu se lau o se kedio apa me mea. O ia ua fusia i le pelu fou. Na whaapea ia na te whasia ta vita. O na whesoso anile ia te io apisaide ta maseru ia. Mana taia le Filistia. Ma whasi o ti o ia.
Ona tauto ai leo tangata o tavita ia te ia ua whapea. E te leto e mali wantu mai mātou i le taua. Ina nei tineia le malama lama o Israelu. Muli ane nei mea, wato e tau le taua ma Filistia i kopa. Ona fasia lea e se pekai o le sa usa. O sapa o so le whana ua rafa. Ona to e tau leo le taua ma Filistia i kopa. Ona fasia lea e le ana, le atali o awi o reki, le pete le ema. O le uso o koli ata le kata. O le fuanta o lona tau o peise la au whaalava o le la langa ie. Wato e tau le tau ai kata, sa iei le tangata maualunga. O na tamata mai lima, ma o na tamata mai vae ua taiona. E lua se furu ma le wha o na ato atoa, o ia foi o le atali o le sara wha. O ia whaiwhai a Israelu. O na fasia le o ia i o na tana le atali o sama le uso o tavita. O ilato nei e toa wha na whanau ia rafa i kata, o oti ilato i le lima o tavita. Ma lima o ana au na.